Horas manihita sangkuna Tuhan muda mangdainan dan haholongan di bagasan di goar di Tuhan Yesus Kristus ruas mihuria gemi kasih karunia nadong di bagas tadi andorang satapuka perminggota di bagasan manukoton perjolo mahu pasahat kami siang salhuk pamula nihuria Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selamat beribadah matu kita salhukna molope totong kita marminggu di jabuk tadi patu pahon perminggota sadarion dang nama kurangi golas nirohata memuji debata gomosma hita totong martangiang tutu hata perdenggang basai asa tumibu sapu kopit sapu rusia siang tonga-tonga ni portidion asa bo hita muserap marminggu marpungu di gereja tahun mulai atemani tuhata atau tabuk kama perminggota rima hita jong-jong mari dimahita Yesus saya dengannya. Tapuji matuhata Sanduku yang Metodis nomor 270 siang.
kinjang nama pahami sian kolong ni roham nama ngamoti hami manite-hite koloni jalan dapat tawon hami di bagasan kolong ni roham mardongan hasreton di roham upar hatokot hami do naso waholongi hami ho sian nasa roha tondi pikiran dohot kuhunami jalan kami pedang waholongi hami soon makaholongi di Kristus di hami namian dohulu di bagasan tondi nami alai tulak kami doi markite pengalaman nami kutulak kami do tondi dan uradoti kami lomo di roham ipe sesa manasa dosa naula kami guru bimahami palureto pengalaman nami jalan di bagasan satu pendukun di tondi mahami di sude ulau nanaya ulau nami ujul anon asa kami patah di bagasan kami dohon di bagasan saluruh hala hamuliaon di panopayomu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hoho mahita matang yang di bagasan rohan tadi ale debatanku bahwa satu tadi konon muam saya mendau-daudo akahatan yang bukon sian hatuaku Ramadan mahita tang yang nanya jamon di Tuhan ta Yesus Kristus ale amanami rahmahita mandor ale amanami dan banua kijang saya pinombadia mabuan saya Roma harajau saya saut kalau meneroham di banua tongo somna di banua ginjang leon madu hami sadarion hamluan siapan sesama dosa nami sama manesa nami di dosa di teman dosa tu kami unang kami tu kihon pangunjungan paluang kami siap manago ayo nona punah harajau dohot hagugu dohi hasangapon saleleng-lelengna amin. Majaha mahita marsia lusa-lusan manang responsoria di mana tersurat di Psalmen 105 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tahu timuse anon di ayat 45b di ayat 45b rak mahita majaha anon terima hita jongjong. Puji hamuma Jehovah, baritaon hamuma buarnai, pabotohon hamu di tonga-tonga ni aka bangso aka pambahenan nai. Dari hamuma pada, paling hamuma pangalawan puji pada, bagaimana kamu dari haluangan akan nai sudah. Tunggulhon hamuma buarna nabadiai, marlas mirohama akan nama ngalului Jehovah. Sisi hamuma Jehovah, rohon hamu nai, tokong malui hamu hina. Sai ingot hamuma halongangan akan naum binahin nai, akan tanda halongangan naum binahin nai, dohot hukum akan naluar sian pamangan. Hamua yang paris Abraham, naposonai, hamua yang manis Jakob, akan dirinya. Ibadah Jehovah do de batata, sar tuliat portibiondo akka uhumna. Saya mandi ibadah binahenai, roh disalirin miliknya, di hata binantiknai, beribu-ribu suci. Pada naum binahenai tu si Abraham, rodi warina tu si Ishak. Jalan hajat beri si Jakob, baik pagi, tu si Israel, baik pada salirin miliknya. Ninna do tu hodo leonoku tanokana partalian ni partoka panumunan rapita macaha 45b.
tu hatta gloria patri. Ido ama parbugo na so agulusan na tumapalangi do hotan au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siyang tondi porbadia anorang sohagubuhan ido tuhata na tumaon na bernin di pangumuman di Silatus nama terpajang do ibana di hau pinorsila jala di tanah dungi mula mengulu di hari patuduhon nama naik surgo lahunul di siamun di debata Jehovah amanai pargogo na soharusani di sima ibana pai mamulak sogo tutanohon mangumi halap na mangulu doho na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia doho dihasesan ilusan doho dihatai namando mulak mangulu dosogo dajik nihalak mate doho dihamuluan nasora sudah amin pundul maham. Epistel songon patujulu ni jamitata di mingguta sadarion imanata surat di Rom walu ayat 20 sahat rodi ayat 70 songonon mahatana tapayun yudma di bagasan rohata ala nang tondigi diurupi dohita di hagaleotai aidang taboto manang aha natamasi pangidoata gabe dion tondi dohita marhite-hite hatana hinoihon na sotakas hina tandaho alai diboto si tandaro haido na pinaruahon ni tondihi ay margunut lomo ni rohani debatado pamondion na diangka na bagian alai taboto do saluhut na do manumpak tu na denggan di akan na manholong di roha di debata akan na jino na siang tahina hiyan ay akan na tinanda na hiyan ido ditudu asa gabi tudus na sida tu pangalahon ni anak nai asa ibana na parjolo tubuh siang torok ang hina jala akan naon tinodona ido dijo jala na jinona ido dipitori jala akan naon pinutoran na ido dipasanga ope ahamado holot tadisi molo debata dongata ise mahalota dan diolani ibana anakna sendiri tung dipasahat lo mongkop hita saluhna takamon maso basa-basa ononna rapon ibana saluhna itu hita ise manglohon akan napinilid ni debata ay debatado na mamitoro ise do na mandabuhum hamabuan nung ngamate Kristus Jesusi
Lobi tahe nong mulak pengurudo di siamun di debatado ibana mangon di hon ita. Dia menirang kita siang holok di rohani Kristusi. Hapor suhondo manang habobotan, manang pangaleleo, manang haraparo, manang parsai marao, manang mora, manang budang pe, hombar tunas surati, humokok kodo dibunuhi hami manipat ari, somong biru-biru sipaton dohami diracuni. Alai andundo hamonangata di saluhut nai, hinorhon di nama kaholongi hita. Ai gomosdo di tiup rohaku, dang tarbaheng sirang kita siang holong di rohani debata. Na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Manang bahenon di hamatean, manang hamuluan, nang bahenon di angka suruh-suruan, nang angka harajau. Nang namasa muai, nang namasa subur, nang angka hagugorpe. Manang bahenon ni narinjang, nang naditoru, rodi nasa nadi nopanape. Amin. Martua ma akan nau bege hata ni debata jala nau peusa. Tabigima titik ni uriata namasa dinasa mingguan. Titik namasa di Buriata di Bagasa sa mingguan na berjodoh akaruas di Buria na barulang tahun perkawinan siya tanggal siya sa tanggal 15 Agustus 2020 ada dua keluarga. Akaruas ni Buria na barulang tahun di hari itu ada dua betul hal kata Tuhan agabe bagugo partokion ni Nasia na marulang tahun siap Samuel 50 ayat 20 manangise na mameleho hamuliateon ido na pasana aw jana mabay lamang asa ubatutuho tibana hatuaw ni debata. Amin. Naberi Musa sudah luas diberian pasahato selama ulang tahun gajah umur hibas jala goglas ni roha wadihamu Tuhan tama mamasih-masih titik lawan berbaris naik panjalan pasu-pasu berbagai semua Lana Maria Aditya Sitompul Borunya Mata Insinyur Toto Samuel Sitompul Tubuni Nanta Dr. Anda Lumongga
Jalan rumah dibuat untuk dia. Bang, nanti dikat ya. Ini berita aksak miroh. Nunga baru dua mata Eliezer Simanguco, sektor Medan Kota. Modik nadi hari Senin tanggal 7 Agustus 2020. Jalan rumah dibuat kemudian di hari Senin tanggal 7 Agustus 2020 di Medan. Tetangga rumah keluarga dan adik-adik dinamatai Asatu Bibu Terapu Rohani Nasir. Nama raga Agia Pelita Marulang di Bagasta Galuh Uliru Pelemonota Pasahatota Peleanta Persepuluhanta melalui rekening gereja Bank BCA Somong tersurat di warga bulu kita dan Somong imam titik nama saya di di bagasan sangat kuat. Adorang suara yang kita terpuji Tuhan siane beta mungkin odebata. Di setiap titik roh itu jauh di bagasan basa-basanya pasahan to isinya tiada di panesan dosa di gulungan minggu oleh kami Tuhan
mapangiduan na ito dyan di bagay sa tikiwa. Diarsa di ruha, di keluarga niya ang simangcong. Matotong na mga leang di keluarga sa mga ruha. Totimi na buhay mabay na sila, dirka mardala. Diiluin na sila sa hato tangang. Diapustuhan natin na sila di bagasan luhong ni roha. At ang ima nagabi pa rin ang roha na sila. Isunisitaw ang masama. Isuniparang kilong ng matsayo ang diapero may tuwang-tuwang. Tuhan, tangi masih pareho tu Panginoon namin, tu keluarga si Mamujong Ezekiel. Tuhan, hubasan kami sudah ruas hidupnya. Diang kaya nangkong na nipasangan ng Tuhan. Kabibuhay kami mabuhat na sito di dalam natin gusto dito. Bisok na siyang ko'y masahan Tuhan yang kanaturas na sito. Manangyang ko na siya mangajar na sito. Mamilihon na sito dito. Mulu namin magkatindak kong kaprosyon namin ni Juro na sito yang kapinoparang gano'n. Kung meron kami tunasigan para mulun ipagtotio sa iligili. Wariso kami tunasigan tarimat tuhagyo ni dimata di mulun ipagtotio sa iligili. Marsaring ang mga kami ibagay sa natin sa ringaran na yung mangulun di mulungan ka. Upasan kami tutangang Tuhan di sini Portillo na mengalami kedugaan alami situasi pandemi ini. Hatami mana beruhu pertotional pemerintah di negara nabi berbisik siapa sudah berdan dohong bersama didikir. Boy kami menjaga diri kami dan boy kami dohong togi bengen marah bengen maul diulau siapa menghadapi situasi pandemi di nama sama. Perbuhui kami sudah tak pemerintah kami di negara Indonesia. Tuhan, Tuhan, pasu-pasu yang aruas nomor saya, marsai di berdadimu, alai pertutio nami makatai itu, toti nami makulit tu toti. Pamerengan nami mamere ulah-ulah di mulut si bayang nami takas mabigil ahadyo di mulut nami dia karuas di uriang ko matutok na masing-masing na siya ibagay sa parsa ito perdaging hahipasa diusin ko tugan na siya. Tuhan, tanggal 15 ruas ni Huriang na hindi paso-paso di bagasan tangan
ulang ni upasatan itu jadi. Homa tok nama nama lagi. Gabi ulang las iro hasilnya diri. Dia nakku nadi masuk di hurian. Mau lihat Tuhan di pilihan na naik si pasato na. Tapi ni hamon itu nami main balgani rohan ang ilaw di maluma. Sudah pasuk ubasatan tuhurian di bagasan kuat. Upasatan luas di hurian na naik mengalui gereja. Kau matok-tok na berdua tunasi. Di bagasan las niru itaruh ko. Di bagasan partokio ni akayan ko. Diulang lagi ang mamerin di bata. Marlas niru ang ulang-ulang di bata. Dari memperbuih partokio dan di bagasan kuat. Tuang kaya aku di ruas di hurian na utikina makasokot. Parohawan na siya galing Tuhan. Kung mana-mana rokap itu ang tininasyakan. Pasu-pasu na siya. Timolo ni nasyakan. Magido Tuhan. Bengen guru mangido di bagasan serat niyo. Ulaw ni tanang, ulaw ni ido ulaw na balik si Panginoon na timula. Di bagasan Jesus Kristus, upasan ng itang namin, marhide-hide namin na mati kumukupay. Amin. Tapasahan nga pilihan. Hatan itu hata namandok di 5 Musa 10 ayat 10 C Rodi ayat 10 itu. Ima di hari raya sabu-sabu nasonia soman dohok di hari raya minggu dohok di hari raya perlape-lapean jaladan jadi rumah boti romana ise tuadopan di Jawa ganuk tahe berburu tunatar lehon tanganna ombar tu pasu-pasu nang di lehon di Jawa debatang tuhong tapuji matuhata sebuah Medis nomor 222 ayat 2 ditambah ayat 7.
Mari dimahita saya pasu-pasu. Tapuji matuhanta, mari dimeta sentuh kende nomor 200 siang ayat sada sangat rodi ayat 2. Shalom. Oras madi kita saruna. Adoro suka begi kata ni tuata martang yang mahita. Damen di debatan asupurung siang sarut naroa. Imam mangaramo dia ada ng pikrata di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Kata ni tuata dimikuta sadarion di mana tersurat di Matius 7:10 mangukam mention ayat 1:27 dungi musai ayat 44:152 songonon ma didok disi dungi di dogma upama na asin tunasida tudus tu harajaon banua gijangi tuba kunisaro nabi nuan ni sadakalak lahu madapuron tupor lakna itu sada naumet sian nasragam di koni alai tubuh gabi ubal gadui sian nasa ikaw rata pola hirahaudo jala rodo akapilong na martonga-tonga langit marasa turatingna dungi upamana asin puse di hatahon tunatoro
tulus do harajaon balua bijangi tu itak na unanya soman na binuat ni sahalak inaina lau pasaor kon tu itak tu apang paima asom saluhna ayat 44 saat 52 di dok sonon tulus do harajaon balua bijangi tu arta na buni di sadaladam gabi adoma sahalak na jumpangani jala dimnion ma dungi lah ibana dilas ni rohanai manggadisi nasa na ibana laos itu hormat ladani tudos do muse harajaon banua bijani tu sahalak pertiga-tiga na mangalui mutiha na arga jadi dunjuk bangsa sada mutiha na arga situtu lahu may bana magadisin nasa na dinibana laos dituhor may tudos muse harajaon banua bijani jala na sinapak kong tulaw gabi beragam-ragam dapat sa jadi dungkok di tayo kumatu darat dungi hudul ma nasida mamiliti na denggan madamuhot sa tu inganan alay di paborok untuk ako naso hasea songonido na masasogot di aja di hasea ngano bor kanto akta suru-suruani mana manirakon akta percahat siya to mani akta partigo dungi dawon nama nasida tuliang pamurnani di sima masak angkuk do na patmorifon nunga dan kusamu saduhuk naik jadi di dok nasida mantu ibana nunga jadi di dok mantu nasida ope galup si bodo surat na mangkuluhon ruhut ni harajaon banua bijani tudos may tusada namora na mangarukari artanay baru do tambeling siyan na biniok mai songonima sahatna oras madia mudamang dohday ng salinay na dong di urian dikuatan lain di son songonima nang dibagasta ganong marsada-sada gabi parsidohot di harajaon ni debata ima ipola ni jamita nanay si sorot tambat ite hatan ituata na umuhusaha nakin namang dokday ng kanya holongan na pinarsangapan di bagasan Kristo Jesus murota jahay Injil Sinoptik boylo otoota iya tuata Jesus lawas aton jamita dohot pangajaryon na tunatoro ujui jojo do dipakiban upama lau mamuhay pangatusyon torok halak na manguton iban jala memang heroin na disengaja do yang manggotong ina asa jamitana pangajaryon na ona takas jala totak dia tusi akan obligasi jadi upamai boy madokono hira jendela dui jendela di pamikirio lahu mabuka pangatusyon manang pengertian tentang sesuatu tunobina imana tabereng terpukau namang do tawilang na pujahanakin adong do tolu upama dipakai Yesus lahu patorakon taringon tu harajaon bagi jani torok doa kapan dibisuk batok ya harajaon bagi jani na didok na dikatan itu wata di son kerajaan sorga sarupan bedohon harajaon di mata mana kerajaan Allah di bahasa Indonesia atong dia dulu lapatan na harajaon bagi jam mana harajaon di mata mangdok tawinan ratorok bohita na hurang hatus dope dia dosa sintong na molo di dok karajau di debata jala si sokodiru na uju di zaman ni Yesus ang kena masak
Idua sekali di patorang ibana tu akan atoropi asal nanggabi adong pangatusun nalilu di nasida ahado jadi dia do dan idok natani waktu harajaw ni debata ay torop do nasida di madok ya harajaw ni debata sarupa dari somong harajaw ni Portivi jelas wilayah teritorialnya kekuasaannya dilengkapi dipersenjatai rodi pemerintahannya disempurnakan harap dorongan nasida si somoni harajaw ni debata na binoni Yesus ala ujui memang nasida di bagasan penjajahan di bagasan gosa-gosa ni halang Romawi dari macam mana dorongan nasida sa sintong na harajaw ni debata nabuhi pataluan musuh secara fisik membebaskan nasida siang penderitaan ni naubina ini halak Roma tu nasida ujui marnida pemahaman na sumuni ba amang dot kamilaw inang iluasan dog Jesus di Johannes 10 ayat 20 di patatas Jesus tu natoro ujui dan siap portibio karajo au siap portibio karajo dan terbaik somangalo akan naposoki asal ulang satu angka Yahudi aledang si songoni harajo damang do dainang na pengarsangapan di bagasan kuala Tuhan Yesus Kristus on magadok ni Yesus Kristus atau sobat dia do konsep di harajo ni debata sa sintong na ya harajaw ni bata dada urusan perang dada urusan wilayah harajaw ni bata dada urusan Portivi parsatokin non dunia yang pada ini bukan alai harajaw ni bata ini urusan pertontio urusan kerohanian hanguluan ni pertontio hanguluan ni pertontio ino yang impora harajaw ni debata molo harajaw ni Portivi persatokinan jalan terbatas ni alai harajaw ni debata sian mulana jalan satu ujung na apa dan meninggal jalan ido asa di dok ia harajaw ni debata dan urusan parsokuti dan urusan haduan ni alai urusan saunari saat rodi ari na paghuman musik ari haroroni Tuhan Yesus Kristus ini maharajaw ni debata Alpha dan Omega nah amun naman di persangapan tuwa rajaw ni debata si sokorompa di jo Tuhan Yesus asa kami persino sa luhut na harap na porsyento bagasan harajaw ni di jo jala di hara jol mai dan lahu pa jom karajaw ni baru di Portivion alai Yesus majau jala makara jolma asa masuk parsidoho marnapunahon harajaw banua gijangi harajaw ni Jesus harajaw ni debata asa molo naing gadi parsidoho jolma tu harajaw ni debata ido asa diajari Jesus natoropi nang hita sonari marhigeng tetul upama nakil tulu upah diajar oleh Yesus lahu makara san ucol lahu masuk tu bagasan harajaw ni la parjoro ni dok harajaw ni debata tudos lui tu batu siarum dohot tu ita naumnya somat ragi kira lapatan yung pangona mang dok tamuina buasa di batu siarum dohot tu ragi sudah itu kita menanda adong doon batu siarum doon lagi di lingkungan Tagalog di Jabut tapi pinarong doon takas taberen di ngolunta yang batu siarum manang sawi macay takapuhut met dunyan soman pasir alam mo sinuan pagkorkonna manfaatna di ngulut dan luar biasa. Didok nakin molodung sinuan nina
tubuh gabi ubal gabi sen angka kau narakan asing gabi hirahau manang pohon jalabui parasaran di kepido namar tonga-tonga lagi dumimu se menurut penelitian merbite jurnal di Budian Narion diekspos bahwa kegunaan sayuran sawi itu mengandung vitamin A, C, dan K. Jala bulung nabi baca di gadoi untuk kesehatan alam mengandung berbagai mineral seperti yodium, zat besi, kalium, fosfor, luar biasa amal vitamin. Med alai pengaruhnya luar biasa, mabok kesehatan tubuh ni jolma, alanino macenikan dosu anota sestongno, nang di kumata, ay berdampak untuk kesehatan yang luar biasa. Semua ini lagi, molo ni jahado literatur lang lo taminang naman dok, iya lagi ibu itu gabi pengawet makanan, asal nakatok nabusuk. Boy muse pakai kampung adon roti. Boy muse gabi obat. Dok random yang kenasa. Jadi dua jenis butiran kecil ini jika digunakan benar maka akan berdampak luar biasa dalam mendukung kehidupan banyak orang. Si boat hadenggano turun di jolma odo yang ipola di pengajaran di Yesus. Jalan ini na isi mahay-mahay bau ni Jesus tu kita marhito pamay. Lahu mandok molo lahu gabi si persidohon tidak tua rajau ni debata naik mahita gabi si ulahon mana si bonda dengkan kita tukul di luhata. Gantik ni ganupari di ngoluto naik mahita gabi si bonda dengkan. Dari itu ulah-ulah dengkan ni ikut na balga. Jaladang ikon na spektakuler. Halak namang daun hatan di mata buino meragam ulah na dengan tulungan na jolma mulai sen hal-hal na mekmek. Na songon mekmek ni batu si arumi. Hiran songon na si pene be buino ulah honotton. Lahomak korong nauni tungulu ni dongata di bahasa Indonesia na dinok kebaikan kecil bisa berdampak besar. Sudah jelma buinu mangulau nadenggan dari kesekutu surat, dari kemburu, dari kekalan namora, dari kumpet usaha. Alai na pokos di parang tau pe, godang do ulau nadenggan bui behiron dan lau bermanfaat tulungan kecolok. Rakyat dibigyan saya cerita pengemis jalanan nang berusia tua renta menggagalkan rencana pencahat kau membongkar sadar ruko di Namora. Sasitong na dan lomoro ani napuna sa rukoon dijuluni ruko na imo nung pengen istiwi. Ala pakyan na pen ngabang amis jala cucur do tarlambat iba na dungo jam 8 pagi. Ape nung adisi ro dalam belajar turukoy. Yado disiram parukoi amata pengemisi alani janggap mengganggu di rukonai. Bisa lama nogot tak songkot do napuna rukoi ala di bereng ngajebol pintu ni rukona. Nah bekeran di mana dum di pamanak dangalong nang kusada barang-barang na namagos yang bagas rukoi. Sangat curiga ibarat tu si buah renta lagi. Kebetulan musim mulai disebut saya di pamalan di mana dan di sini. Amat kapeng emisi. Penasaran mai bana diperiksa CCTV. Sian CCTV do di bote di bana na adong do HP na bunari gerombolan di perampok lau membongkar rukoi alai diaros si buah renta ima. Di lima gerombolan perampoki haruar ma napunasa di lima gerombolan perampoki akhirnya dan jadi sempat dibuat barang-barang sian rukoi mamereni haruar ma napunasa rukoi dilului maka berada di sedang ini jalanan lagi
HP 500 meter siap pukoi nunga peak jalan mate na dua-duai di pinggir jalan. Ai na mudari dipukuli gerombolan ini bana. Ala dianggap koi gabi saksi. Marni dai menyesal manapungan koi. Ai na sinelengon apalah somonila ma leas Tuhan. Marni da keberadaan di na dua-duai. HP harap na si somonido HP nagabi penyelamat di ibadah bahkan sampai meregang nyawa di wonangan pengemis tuan hakim di bawah penghormatan terakhir jadi dikuburkan secara terhormat. Dia mana yang kurang bisa mengotak minang unak ya kita sepele memberi hal-hal yang kecil. Hal kecil bisa berdampak besar. Bahkan mau jumpa tikina jodoh hal-hal sepele mengurupi kita lau kata rumah kita kupit Tuhan jauh ini bapak. Yesus matok metpet ulau nadeng kena dinaiki bidang jala belgado pakokot ni lau kata rumah dongamu tupitu gerbang surga. Meragam pengalau na metpet man sepele ulah unot tadi belum tahun alai pakokon na dampak na belga tulungan ta na humaliak kita. Ahama maul na tersenyum tulus tulungan na makatay kita. Ahama maul na inang mantok molati tulungan ta na mangulubi kita. Ahama maul na bersikap sopan minta tolong daripada berlagak menyuruh. Ahama maul na menegur secara sopan daripada membentak. Ahama maul na mandok ra siya na langsung ng hati duduk mengadili. Ay tungol bahita mamakulingi John manadong kumaliak kita. Molo di kantor kita, ama mo na mag-apresiasi ulang ni dongata, ulang niya nabuat ta. Ama mo na mabayin sampai tulingaran na. Apalagi sulit na menghargai semua orang. Sudah pangalaman semua orang sabu bado met na semua batu siaran. Doh butiran ragi. Alena pasti pangaraw sa moni patabuan dongat ta doi tupitu harajau ni debata nama buat dongat ta doi tu harajau ni debata jadi ada bodo tajahai spiritualitas nyata misionaris sama kalau pemina lah memberitahu Injil tu buat misi dan langsung memberitahu Yesus nasida dan langsung mendok keselamatan nasida alai sen ulau na men na kurang nakido dimulai nasida jalan main taber ngapan buina tolu parobat dia portibio nunga manada harajau ni debata. Gereja ada di mana-mana. Perbuatan-perbuatan kecil telah menggugah banyak orang menikmati kasih Allah. Kasih Allah telah dikecap banyak orang di dunia ini. Itu yang pertama tadi. Lalu yang kedua Bapak-Bapak sekalian, umpama dapat dua dari pejesima menggadis harta naum marga lahu mengarului mutihan naum marga mau mengorbankan harta yang berharga demi mendapatkan harta yang lebih berharga. Gino dapat tadi orang namang betulina Yesus dan nama dok dan boy mamora sibuk kediban dari ada marsa ke Yesus marga jolman naso adong sepakat di bari muhalak dan makan alamat itu Yesus asiruan di Yesus jadi dilihat mana alanya sakna do asa di pamaru di barak na marsa alanya sakna do asa di babangkit di wana nang mate alanya sakna do asa di bayi di bana mardana na pagpangon jala alanya sakna do asa dibuka sumadalong ni na mapito atong dia manandok ni Yesus maghidup pa mau parane naso hinalomohon ni Yesus ima parang na rakus sifat memperkaya diri tanpa terbeban kepada orang lain parane rakus dan memperkaya diri sendiri menutup matanya untuk tidak memperdulikan kerajaan Allah kaidah takas di Matius 10 ayat 10 Dung ini dapat bersada halak maibana di dogma guru nami
Na dengan dia do patu kau kuasa dapat tahu hamuruan na sinendeng na masuk na harajaw ni jebata. Na berbudi do Jesus mati bana. Molo na sudeng gakko lako mau manggadis artami parleho mato kana bogos asa mararta wa diban waginjang dungi Roma ko mangutunaw. Dia lapatan na do Jesus somani dan na solomoro ali Jesus na mora bawai. Ada di situasi laporan naya manggota minang unang lupa memeren jalan manali kondongan anak bos. Aina so adong doro amar panari kondongan na. Cis madok mauldo habang motan di colma si somoni arajau di debata. Di dok di Matius Sapusia ayat 20. Ay colma na somoni maggumogo ihot ikatan kuasa iblis di mana siap ihot di hati mata. Itu asa dibengon Yesus mulai kandung raja di debata. Jumula blok kuasa na asing na mangihot diri. Dungi Roma tu raja di debata. Ilo di dalam Yesus tu bawah. Na Roma dapat Tuhan Yesus di Akka dia mamang kota milang namang ikon masa dari mau mana dah raja di debata. Torok dalam raga. Waso namang iho. Jol main asa dao siat raja di debata. Jujur tapi ke harta, tahta, seksualitas. Jangan kamu ada raja di debata. Rumah tangga akan hancur ketika sudah diikat harta, tahta dan seks. Torok do jalma diihot penyalahgunaan kuasa diulawna ujung naga korupsi. Torok do jalma diihot model pakaian zaman ujung namar pakaian pedang adong penilai moral lah. Adong do jalma diihot roh materialisme. Adong do jalma diihot roh hedonisme. Adong do jalma diikat roh liberalisme. Tanpa sadar filsafat ini telah mempengaruhi hidupnya. Bukan lagi kuasa firman Tuhan yang mempengaruhi hidupnya. Arani dok Yesus nasa jolma na yang manadah rajon debata ikut barani dong memutus rantai kuasa najahat. Nabaralo tu rajon di debata. Memang ulang naborak na yang mengatakan apalagi moluduk sempat dari karakter. Moluduk sempat jadi habits, actus akan sulit untuk dirubah. Ada dan boy daw ikut adong dong pengorbanan molo nang dari persidoho tua raja di debata. Molo terbiasa membuat nasa bagian na panak-panak ko unang tanya bagu diulang gen manak. Itu pengorbanan itu. Molo terbiasa berkata-kata dengan na stop lah itu. Molo terbiasa menghujat dengan na stop itu. Gak bisa buat damai mak. Molo terbiasa berkata mepet berubahlah menjadi orang yang mau berterus terang. Molo terbiasa mempelintir berita bohong berubahlah. Molo terbiasa mengajahi omongannya berubah maka bisa olong omongannya. Berhentilah untuk ramal palsu. Tetapi masuklah terhadap hidup damai sejahtera. Mulailah mensyukuri berkat Tuhan dengan tulus dan berani menjadi berkat bagi orang lain, menjadi berkat bagi kesejahteraan orang lain. Ini butuh pengorbanan. Tetapi ingatlah, kalau kita menjadi berkat bagi orang lain, itulah harta yang paling berharga dibanding mutiara-mutiara yang kita miliki sebelumnya. Pangalau si semono naik batu dono di pengorbanan, na berdampak tu diri sendiri, nang tulungan jorma, jalan Tuhan beliau ni harajau ni debata. Na terakhir orang bertemina, upama na ketuduhan imam harajau ni debata, songon jalan na sinapak pun tulang, gali beragam-ragam ikan dapat. Adong do kebiasaan dia kapat darah manang panak kubikan
di Danau Galilea memakai jaring manang pukat ira somon pukat harimau ira gajang na 400 meter jala 3 meter timbuna adong duba turun berat di bayan jala asa sahab dasar danau ini batu berat nak timba agak berat di bayan jala keduanya ditarik perahu, 2 perahu menarik sisi kanan dan sisi kiri. Alasan do ibadah jalan nakit dasar danau, jadi dapat sama masjid, di rapang masjid, di jaring masjid, meragam jenis ikan, dohot meragam atau kurana. Dungi ditarik ke darat, dipilih kepada ramima. Nabui jualan mana konsumsi dibayar dengan ala na sebuah jualan mana dikonsumsi jam bolok kok menjadi ditutup rapo sampah damang dok dainang nabi nasahabat di bagasan Tuhan Yesus Kristus dia dulu tanda dan yang sinokon ini Yesus mati di bapa molo dihubungkan Tuhan Raja di debata laut danau na dimaksud di saat ima luat dok di dia bukan ima gereja sebagai tubuh Kristus di paadar debatano huriai di Portinion gak bisa ada sarana manapun halak nanai masuk di warajau di debatano gereja sebagai tubuh Kristus diperuntukkan sebagai tempat untuk bersekutu pengikut Kristus. Di Papua di Huriai Uhud dibentuk hasetiauna dibentuk nakaporsiauna di Papua di Huriai laumang guruon hatan debatado lopon di lokan debata jala sada tinggi di ari marsum hidop nak tindak ini bukan hoax tiaya 50 Roma suruh debata manirakon nak keperjahat siatong atau manina di Huriai damang dok dainang napina sangapan dia lumakdan na buhay taku kota siano dia harajau di debata di maradi tu de jorma isi pe buir masuk isi pe buir mendaftar tu dia ala adong sada catatan na penting di dok dison dang nak pe torok berpu dia huriai nak pe torok berpu di huriai ala nang sudah kami sifat sido tu harajau debata daun pinarana ordo negara catatan penting di kita atau si somotiro na si Barsidoho tu raja di Batanang tentang ina si Barsidoho bidok natakas panadayon na tu Kristus ingat menjadi orang Kristen belum tentu bertuhan menjadi seorang Kristen belum tentu mengenal Tuhan. Ada kisah di dokter kisah datang kas pada dayona di Kristus. Naolo mangulaon na lenggan tulungan na jorma. Naolo berkorban lahu mangalului na lumikot di harajau di debata. Dan di dok di sini. Kora nungbo to hatan debata. Tahu. Alay na upinang siya ni. Ubo to hatan debata. Jalamanag da debata. Jalamangulahon hatan debata. Setia di hapor siya na. Olo berkorban adik pe galubang di Portinion lahu marosak kuluna. Damang dong dainang pemuda botol tak kegagalan di torocol masih butuh Yesus. Dan setia mempertahankan kabar syawna. Moloro tangan, rintangan, hambatan langsung oleh dan murtad. Mardan di sejolo itu handa. Mardan di sepuyai bahkan berani menjadi penghujat Kristus. Torok dohalan dan setia dia emosional di jabatan. Torok dohalan dan setia dia personal di karir. Torok dohalan dan setia dia personal di kuasa na mengancam. Torok dohalan dan setia ada di rumah tangga. Torok dohalan dan setia itu dengan ada di mata ada di godaan materi. Torok dohalan na menggaliwan emosional ada di calon istri, ada di calon suami. Dohalan demi kanasi. Halak na semonon. Naumpe nak sepak manada Kristus. Gabi Barsidoho tiba na penawar.
harajaw di debatan atik penang sempat bulan manada Kristus alani marhidi tubuh kesalumna namar siawlongan di bagasan Kristus diajarkan kita molotong masuk tu jalani Kristus manang dia ini manoktok mahita manoktok mahabersama tu Kristus atipe hosa nagari ancaman ido nang dibantu Yesus nagabe contoh dia rela tersalib menjalani salib untuk misi kerajaan Allah di bumi ini. Murid-murid Yesus setia sampai mati untuk memberitakan Injil. Nah, perlu sebuah bapak punya memang banyak tantangan budal. Alai punya nanti dia udah bataku kita, ngadi dia kita bisuk lako padalan ini. Buhut mana lu opportunity. Atau nggak seperti doa tu kita tu raja di debata setia mah kita di apostol terang berpeminang. Naik mah kita dari panggup itu akan mengata. Mari kita nawar berkorban. Adik pedi tomat-tomat di goncangan COVID sapu siaul. Tetap mah kita diperbugui di mata. Lau pertahaton mengulang dadeng kan. Jala setia Tuhan di Kristus. Saya diperbugui di mata mah kita seluruhnya. Saya di leoma ton di setia di tomat-tomat di portibio. Nang di kita seluruhnya. Di leo kita tuh dihasil tiap jalan itu na tunggu para persiapan mana. Saya gabi sisi anda setia pada perdebatan kita di perdalanan di Mulunta. Gabi persidot kita di Harajawan. Amin. Martang yang kita. Boleh ada mah ada debatan nama. Di leo kau pengajari Tuhan ini kadung tinggi. Lau mangatku si hatami. Nagari mohon ni patutjuk kami. Doktor mahami lehong isu, lehong buku. Asa bisa dia kami manggutok ko dalam marnang na kami di harajaw ini. Mulihan yang manibutuan pasok-pasok masa na luas ng dia. Dito ba ito kami kurtin na marsayang tikyo posto namin. Homa na makau sa luna waspi. Marlibe Yesus Kristus Tuhan kami. Calawa kanyang namin. Amin. Terus tuwa rajaon banwa kitani tuar telabuni bisa dalam. Gabi rumah sahalak na Jepangan jalan di buni oma lugilaw may bana. Dilas ni rohanay magadis nasa na di bana. Lao manuhor ladangi. Imasana tapuji di bata. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu kedak ko Tuhan debata mo buhina Tuhamu jalasi marohana midahamu di dopak kon Tuhan debata mo buhina Tuhamu jala di pasar madamena tutod di munabe. Amen. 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 Shalom. Selamat hari Minggu madihita sa luhuna.